Аҟәа амҩадуқәа рҿы дуқәшәар алшоит ҭынч инеиуа уаҩы ҭышәынтәалак. Уи Заур Мықәба иоуп, ҿымҭ анаԥшы-ааԥшра, зегь зылаԥш аҵгара зцәаҩоу, азыӡырҩра зылшо, ауаҩы пату иқәҵара иазҿлымҳау, иахьеи уахеи ашьхыц еиԥш аус зуа, ҭаацәа дук ирхагылоу ауаҩы. Мықәба Заур Кәакәа-иԥа асахьаҭыхҩы иусумҭақәа уԥылоит акырџьара. Уи Аԥсны аԥсабара еиԥш унарылалар акырӡа унаскьаргоит, иубо рацәахоит, узызхәыцша, уззааҭгылаша. Иаҳҭахын иаҳдырц, умҩа шԥалагеи, ианбалагеи? Сара саныхәыҷыз аахыс асахьаҭыхра бзиа избон. Ашкол санҭала иаҳагьы, ашкол сҭалаанӡагьы сахьаҭысхуан, аха ашкол санҭала иаҳа бзиа избо салагеит. Ашкол саналга, ара Аҟәа асахьаҭыхратә школ ыҟан усҟан. Ара ҩышықәса сыҟан, нас арра сыргеит. Аррагьы штаб дивизиаҿы сыҟан, уаагьы сахьаҭысхуан, Қарҭ академиа. Арра арҵәамҭа азыҳәан асолдаҭцәа, аҵара зҭаху иаурышьҭуан аекзамен аҭира. Қарҭ аекзаменқәа сҭиуан, балк сзымхеит. Харьков сцалт. Харьков художественно-промышленный институт ҳәа иашьҭан. Ԥшь-факультетк ракәын иҟаз усҟан. Сара сзылгаз афакультет интерьер и оборудование. Интерьер и оборудование. Да. Аҳа, еилыскааит. Ну, адиплом аҿы художник декоративного искусства. Харьков саналга арахь сааит, Аминистерство культуры аҿы исыԥхьаны сааргартә иҟасҵеит. Хышықәса ара сыҟан, хәышықәса ара сыԥсадгьыл ахь схынҳәыр сҭаххеит, уахь саангылар сҭахымхеит. Уажәшьҭа 40 шықәса инеиҳаны Заур асахьаҭыхыҩцәа реидгыла далоуп. Убри аахыс ацәыргақәҵақәа, шамахамзар, имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа дызлахәым ҳәагьы ыҟаӡам. Сара ишызбо ала, иусумҭақәа рацәоуп. Иаша азыҳәан, Заур ҩынтә-хынтә азал зырҭәыша аусумҭақәа имоуп. Убри инаҷыданы, нас, асахьаҭыхҩы ианиҭиуа егьыҟоуп, нас иаазхәо даныҟоу. Уи, нас, асахьаҭыхҩы изын ихьанҭагәышьоуп аҭира, избанда асахьаҭыхҩы уажәы массатәла иҟаиҵом, тиражла иҟаиҵом, ицәыӡуеит, аха Ахаангьы ус иҟан аҭира ус. Ааи, ихьанҭагәышьоуп. Зегь реиҳа иҭухлар иуҭахузеи уара, иарбан шәыгақәоу иаҳа узыҿҳәароу? Шәыгас иҟоу зегьы. Бзиа убома? Бзиа збоит. Абри иаҳа аԥсабара иатәу, аҩажәоума, аҟаԥшьоума, аеҵәоума, нас аԥсабара иатәу ауп еиҳарак иҭысхуа. Аԥсны аԥсабара бзиа избо еиҳарак убри ауп. Иара иҩнуҵҟатәи идоуҳатә культура, идунеихәаԥшышьа, иара иԥсабара абзиабара, еиҳараӡак абри аԥсабара рацәаны иҭихуан. Нас уи баша иҟамлазар акәхап иҭихуа, иара аԥсабара дахнахуазар акәхап аԥшӡара, абзиабара. Абарҭқәа иахьынӡа илшо аус адиулоит. Амҿыла иҟаҵоу ҳабду иҩноуп. Уажәыгьы игылоума абас? Уажәы игылаӡам, ахыбагьы ԥхасҭахо иалаган иқәаагеит. Ари абри иоуп игылоу. Иара усҟан ишыҟаз иҭуху, хәыҷык иухәыцу? Мамоу, ишыҟаз. Ишыҟаз, ишыҟаз иҭысхит. Ихьӡузеи уабду? Аабыџь ихьӡ. Уабду ихьӡума, нас, уԥа ихьӡ? Аиеи. Иара дынхаҩын? Дынхаҩын, дҟазан абаҩԥҵәарақәа агьыбри ҟаиҵо. Дхәышәтәҩын. Дхәышәтәҩын. Насгьы ажәлар рҿы еизара ума акы аныҟоу, иара иазҵаауагьы убас дуаҩ дуны дыҟан. Иашаны, иԥшәма илыжәлази? Иԥшәма Папҳан, Пабба. Уара уани уаби? Сара сан Багаҭелиаԥҳан, сабгьы абри аҟазара даҿын. Аҟазара шԥа? Анапҵәара, ашьапҵәарагьы абри. Уԥҵәазар уеиԥишәоит. Уара иулоума ус акыр? Сара хәыҷқәак здыруеит, аха издыруа башоуп. Иашаны. Убри амшалагьы дҭаркит 3 шықәса. Избан? Ну, аҵара умаӡамкәа анапҵәара, ашьапҵәара аҟаҵара амедицина аганахьала ауп, уара азин узҭада? Асовет аамҭазы акәхап. Асовет аамҭазыҳәан, 50, 50. Иарбан қыҭоу, нас, ари? Уаҭҳара. Уаҭҳароуп шәахьынхоз, усума? Ара уаҩ дыҟоума? Ҳаиҵба дыҟан, дыԥсит. Дҭаацәараӡамызт. Дҭаацәараӡамызт, усума? Аиеи. Иахьа уаҵәы ԥҳәыс дааигоит шаҳҳәоз еиԥш. Ари ахьатә кәасқьа акәызма? Ахьа, ахьа, ахьа иалханы. Аиеи. Изыргыладаз иара? Изыргылаз сабду иҷкәынцәан, саб иашьцәагьы, дара роуп изыргыла. Аҩн ду акәын. Аҩн ду акәын, аиеи. Ари изакәызеи, ҵеџьума ара игылоу? Ари ахаҳә. Абра сабду нхара данааиуаз, абри ахаҳә гылан. Абра. Ашьыжь шаанӡа дгыланы, абри ахаҳә аҿы фырџьанк ижәуан, дныҳәаны, Анцәа дныҳәаны, ҳауаажәлар зегьы абас дрықәныҳәон, нас саргьы убра срылахәзаат ҳәа, абас дныҳәон ари. Нас ус иаанижьит даламкьысӡакәа ахаҳә. Аиеи, ус, ԥсуазаргьы шәаламкьысын ҳәа ус иҳәеит сабду, санԥслакгьы иара ус иаҟазаат. Аԥсабара пату шырзақәыз дара, ҳара аекологиа ҳәа ҳазлацәажәо, дара ҵарадырралагьы убас ибзианы ирдыруан, пату рзақәын. Усҟан уи сабду, сабацәа рымацароума, аԥсуаа зегьы пату ақәырҵон аԥсабара. Амҿы ԥырҟозаргьы, амарда ахь ицаны иҩақәоу ракәын иԥырҟоз, ааигәа-сигәа ашәаԥыџьаԥ иалакьысӡомызт. Нас жанрла иарбанзаалакгьы асиужеттә композициақәа ҟаиҵоит, апеизажқәа ҟаиҵоит, аграфика ҟаиҵоит, акы аҿы дҿаҳәаны дыҟаӡам. Ирҿиара хәыҷык инаҭбаауп, ажанрқәа зегьы дырхькьысуеит. Аграфика бзиа убозма уара? Аграфика уажәыгь бзиа избоит, схатәы техникагьы схәыцын, уи шьҭа 5-6 шықәса ҵуеит. Атехникақәа рацәоуп аграфикаҿы. Ирацәаҳан, ирацәаӡам, аха саргьы иҿыцыз техника сыԥшааит, са сыда макьана аӡәгьы имаӡам. Ахьӡ амоума иара? Ус, урысшәала ахьӡ асҭеит, гравиура по картону ҳәа. Гравиура по картону. Аиеи. Егьыс нас гравиура по линолеуму. Иҟауҵои нас уара, ҳарак иҿыцны уаҟа амаӡа хәыҷык иҳауҳәома? Ари техника монотипиа ахьӡуп италиан бызшәала. Моно захьӡу, акы. Акы, акы. Абри акы ҟауҵар, нас уаҳа убри аҩыза узыҟаҵаӡом, ҟаҵашьа амаӡам, иара еиԥшны. Иара атехнологиа амоума? Атехнологиа амоуп, атехника иамоу. Иара ишыҟауҵаз иаанхеит, ну, иара еиԥшны ҽак ҟаҵа ҳәа миллион урҭозаргьы ҟаҵашьа амаӡам, иузыҟаҵаӡом. Нас иара иалҵуеит ахала асахьақәа, усума? Мамоу, ари асаркьаҿоуп ихаарҵо. Асаркьаҿы. Асаркьа иқәҵаны, ашәыгақәа, акисточкала ашәыгақәа ахьушьоит. Асаркьа. Асаркьаҿы. Нас ақьаад хыхь иақәуҵоит. Нас ақьаад уаҵаԥшны ишԥаҟалогьы уҳәа, убас ақьаад ақәухуеит, нас напыла џьара-џьара акисточкала иурҽеиуеит. Уара иурҽеизеи иара, нас? Иугәалашәаӡом шьҭа, усоума? Абарҭ абнахьгьы цқьа исгәалашәом, ари 11 шықәса рзыҳәан акәын иаасҵа. Аригьы атехника ақьаад, ма акартон. Абри асаркьаҿы ишысҳәаз еиԥш, ашәыгақәа ахьшьны, нас акартон ақәсҵоит. Инақәсхлак, нас амастихинала абас иалызгоит абанҭ аҵлоума иҭысхуа, аандоума. Ашәыгақәа рҿы нас уара цәаҳәақәала удоуп. Аиеи, аиеи, цәаҳәақәала, аиеи, утәала иубо цәыругоит. Иҭысхыр исҭаху убри амастихинала иҭысхуа. Аагьы афон ус асаркьала иҟауҵеит. Аиеи. Нас ибзиабара иарбану араҟа иаҳҳәозар, нас аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсҭазаара ахаҭа далаԥшны? Ну, ара абра уахәаԥшуазар, нас ари график ыҟоуп. Аҩычара Рыԥштәыла. Раԥхьа даналагоз графикақәа абна иахәшьқәоу, аиаша басҳәап, даараӡа иҵауланы, иара график ахатәы ҷыдарақәа ацуп, убарҭ ибзианы иааирԥшуан. Уажәтәи аҵыхәтәантәи графикақәагьы ҟаиҵоит, аха урҭ раԥхьатәи иҟаиҵози аҵыхәтәан иҟаиҵои еиԥшӡам, аҵыхәтәан иаҳа хәыҷык ирмарио далагеит. Избанзар, ара аҭагылазаашьагьы графика уи иара ахатәы ҷыдарақәа амоуп излаҟауҵо. Урҭқәа рыла деиқәшәам азыҳәаны арахь диасит. Раԥхьатәи аграфикақәа уа хәыҷык, уа, да, џьабаа адбаланы, сиужетқәагьы аԥсуара фольклор иадҳәаланы, еиҳа аԥсуара иазааигәаны, даҽакала дазнеиуан, даҽакала иҟаиҵон, егьиқәҿиауан уи, сгәы иалоуп убри дахаҟәыҵыз. Аграфика иаҳа уаҿын уи аԥхьа, ус? Аиеи, ну, абарҭ аҩызцәа. Ари уара иуӡбама? Уи избазоуп. Ақәацәи абҳәаҟәеи еиԥшуп. Аиеи. Ус иубеит уара. Ажәытә, нас, аҩнқәа дыргылаанӡа ақәацәқәа ракәын еиҳа ирымаз. Абҳәаҟәагьы аҩн хәыҷы иеиԥшхеит. Ара хыхь икыдқәоу урҭ зусҭцәада? Хыхь икыду, нас, уи образ. Андуи абдуи. Андуи абдуи. Уандуи уабдуи урхаануп. Сан лан сылхаануп, ашкол сҭалаанӡа арлаҳәа. Уи дзыжәладаз? Сан лан Џьеиԥҳан. Ажьиба. Ажьиба. Нас уара абас ухаҿы иааугоит андуи абдуи, усума? Аиеи, уи схаҿала ус. Сыхәҭаахьала избо уиоуп, Заур иусумҭа даҽа усумҭак иалаҩашьаӡом, нас, иара ацәыргақәҵақәа дахьрылахәу, есқьынагьы асахьаҭыхыҩцәа имҩаԥырго, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла имҩаԥнаго ацәыргақәҵақәа, асахьаҭыхра ахы ааикижьҭеи далахәуп. Аԥсны мацара акәымкәаны анҭыҵ. Зехьынџьара азҿлымҳара иоуртә еиԥш ихатәы ҟазшьа, ихатәы цәаҩа имоуп. Иара ихатәы сахьа ааирԥшит, иара ихаҭала атәы идунеихәаԥшышьа, иԥсабара, иара ишеиликаауа, иара ибзиабара, убриоуп хықәкыс имоу. Сахьаҭыхҩы ианакәызаалак ус дыҟазароуп, аӡәы диԥшны акәым, иара ихатәы ҟазшьала даназныҟәо. Уи ҳаҭыр ақәуп, избанзар, уажә иаҳҳәап, ацәыргақәҵақәа нас лассы-лассы Урыстәылаҟагьы иҳамгои, уа ианахәаԥшлакгьы иаразнак даҽакала абри иусумҭақәа уамашәа ирбоит, ирымбац акы акәны абас, аӡәгьы ари абас иҩуа даара имаҷуп иара иеиԥш. Убри аҟынтә иара ихаҿсахьа ааирԥшит уи аганахьала. Арҭ сҩызцәа Қарҭ ауп иахьалга, нас уи академиа, усҟангьы академиа пату аманы аҵара, уа ирҵози Москвеи Харькови иԥшӡамызт. Ашколқәа хаз-хазын. Ашколқәа хаз-хазын. Сара, нас, саналгагьы, авыставкақәа рҿы иҭысхуа хәыҷык иреиԥшӡамызт егьырҭ иҭырхуаз. Ну, асахьаҭыхцәа нас хаз-хазы еиԥшымкәа иҟазароуп иаҳагьы ишбзиоу. Абри 100 шықәса рышьҭахь, 200 шықәса рышьҭахь ари аҩыза ацәыргақәҵа ҳамазар, зынӡа даҽакхон, даҽа хәшьаракгьы аҳҭо ҳалагон. Иара усшәа ҳаҟоуп ҳара аҭагылазаашьа, ауаҩы изааигәоу данимбо. Абыржәы иара Заур анҭыҵынтәи цәыргақәҵаны иҟазар, анҭыҵтәи сахьаҭыхҩны дыҟазар, даҽа хәшьарак, даҽа блакала ҳихәаԥшуан. Абра ҳацәа ахьгылоу, ажьираҿы инеины, ажьираҿы аџьма гылоуп ҵаҟа, абни, нас, аныҳәара. Аныҳәара. Анцәа имҵаныҳәоит, нас. Иара ҳа ҳсахьаҭыхцәа аӡәгьы деиԥшны дыҟаӡам. Иҟоуп асахьаҭыхцәа еицырдыруа асахьаҭыхцәа дуӡӡақәа Европатәи ирҿаԥшны, хәыҷык ирзааигәаны, ԥштәыла, композициа ашьақәыргыларагьы иҟазҵақәогьы ыҟоуп. Аха ари ус аӡәгьы диҿаԥшны иҟаиҵаз ҳәаны акгьы убаӡом. Сзацәажәозгьы иалыркааит амҳаџьырра иазку атема, уара, крыҵуама уи иаԥуҵеижьҭеи? 78 шықәса рзыҳәан ауп инаԥысҵаз уи. Амҳаџьырра нас ҳазегьы иаадыруоуп, Аԥснынтәи иалганы Ҭырқәтәыла иагаз, нас убра аҳәса ашәқәа рышәҵаны рхәыҷы дыԥсит. Рышьҭахьҟа аџьаамақәа гылоуп. Ахәыҷы дахьԥсыз аџьар ыҵаҵаны ихәыҷны, нас ахәыҷы дышԥсыз ала еилукаартә убас иауп. Аԥсҭазаараҿы иаҳа угәы узырхьуазеи? Аԥсҭазаара акала иҟоуп, угәы ҽанӡамкәа, узықәшәо узымдыруа, ус иҟоуп аԥсҭазаара. Ацәгьарақәа срықәшәахьеит убри. Узыриааиуама? Уззымаиааиуагьы ыҟами аԥсҭазаараҿы. Схәыҷы ила ус 7 шықәса зхыҵуаз адунеи иԥсахт сыҷкәын раԥхьа ииз. Чмазарала акала убас иҟалеит. Ауаа ус рыцҳаибашьарагьы ус акгьы рымаӡам, насгьы аҟазараҿы иаҳа-иаҳа игәҭасрақәа бзиа ирбоит, аха сара уздыруеижьҭеи акыр ҵуеит, зегьы еицҿакны исарҳәоит уара узыҳәа, даара дуаҩ ԥсыбзиоуп ҳәа. Убри шԥалҵеи? Имариаӡам еиҳарак аҟазараҿы иахьеи-уаха узлагылоу, акы анеицнажәго, аӡәы иаџьма игәҭасыр ҟалаӡом, ҳәарада, ргәы ԥҵәангьы иҟалоит. Уара узыҳәан есымша даара дуаҩ бзиоуп рҳәоит. Ну, аԥсҭазаара нас зегьы рзыҳәан еиԥшымзар ҟалап, ҟазшьак ҳамоуп ҳазегьы. Сара ахаан аӡәы изыҳәан иакәым сҳәаӡом, иакәымгьы изызҩӡом. Ҩызас иумада, Заур, мамзаргьы ашәыгақәа ракәу иаҳа узҩызоу? Иуаҩу зегь, пату зқәысҵо рацәоуп. Иуаҩу зегьы? Аиеи, ауаҩра злоу. Иахьа иаҳараӡак угәы ззыҳәозеи? Иахьоу? Иахьа сгәы ззыҳәо, ҳшыҟоу абыржәтәи аамҭа ҳазҭагылоу, аибашьра ашьҭахь ахақәиҭра ҳаут, иҵегь ҳаиӷьны, хәыҷык ҳаиӷьны ҳҟалар, убриоуп еснагь ԥхьаҟа ҳцар, убриоуп еснагь сзызхәыцуа. Аҿар рызҳауеит, аҷкәынцәа роума, аӡӷабцәа роума, нас, дара рхаан абзиарақәа рацәаны иҟалар, убриоуп исҭаху. Саргьы саамҭа ааиуазар акәхап, уи анцәа иӡбоуп, са исзыӡбом. Шәышықәса анцәа урҭ игааит. Ухәыҷқәа рнапы злакузеи, ихәыҷқәоума, идуқәоума? Ахәыҷқәа рызҳахьеит шьҭа, аӡӷабцәа ԥшьҩык, хаҵа ицахьеит, аҷкәынцәа ҩыџьа. Сахьаҭыхҩы иара иԥсабара уанахәаԥшуа, ани, иубо амацара акәӡам, даҽак иҩнуҵҟала уазнеиуазароуп. Даҽа блакы иамбо асахьаҭыхҩы даҽакы ибозароуп. Убас иара иибо уажәы, ҳарҭ пейзажқәа абра иааҳшьу натураӡам. Иагәҭыхӡам. Аиеи, иара иҩнуҵҟатәи идунеи хәаԥшышьала дазааигәаны, иара аԥсабара, Аԥсны аԥсабара шакәу удырратә иҟоуп, аха даҽакала иҩуеит иара. Даҽа шьоукы дрылаӡо дыҟаӡам уи аганахьала. Заур Мықәба ишәыгақәа ахьаа зцу, аха ахықәкы зцәымӡуа шәыгақәоуп. Иқыцә абла ҵаруп, аха ажәҩан алаԥш иахьеи уахеи ишҳақәгоугьы игәалашәоит. Асахьаҭыхҩы иусумҭақәа Аԥсны ахи аҵыхәеи еиԥызшьуа хәыцрақәоуп. Ҳҭоурых аҿы илаԥш иҵамшәаз акгьы ыҟаӡам. Урҭ амца зыцрасуа, дызхьынҳало гәыӷрақәоуп.